Supreme Islamic Council, where the country's imams have gathered to elect a new president, a new leadership, if you like. So the Supreme Islamic Council is the country's top Islamic organization or group. This is the group or organization that manage the affairs of Islam in the country. But this is a very important event today here at the Supreme Islamic Council. This is a congress, an elective congress, which will churn out a new leadership. This council has not had a congress for nearly a decade. It is a council that is also beset by a lot of challenges, a lot of problems. You have a rival faction, a rival faction of Islamic scholars or imams, if you like, who have accused the outgoing leadership of overstaying in office, the Mohamed Al Amin Toure leadership. They said they have been in office for a very long time, and they've reached out to them for a congress to be held, but they refused. So there has been a lot of wrangling between the Raudatul Majalis-backed Islamic scholars or imams versus the current or the outgoing, if you like, leadership of the council and the imams that are on their side. So what we have seen is that at the start of this week, they announced that they were going to hold a congress. And today, this congress has started. It is a two-day elective congress. Today was the opening of the event where the advisor, the president's advisor on religious affairs, opened the event, Mr. Dembo Bojang, the president's advisor there on religious affairs, was the one who was here. But also, you have delegates numbering over 100. What we have gathered is that 15 delegates were drawn from all the regions of the country. These are the people who will select the new leader, the new president of the country's top Islamic body there. But I will speak with the president, that's the outgoing president of the council, who is no other person than Mohamed Al Amin Toure. Really, he has been in the headlines in the past weeks and months. You have this group of imams, the Raudatul Majalis-backed imams, but not just that. You have a rival Supreme Islamic Council. I mean, some group of imams met, they gathered and then elected their own executive and their own president. So they are accusing him and his executive of, if you like, hijacking the country's top Islamic body. So I will speak with him now and really talk to him about this congress and how important this congress is. Thank you very much. So I'm now joined by the outgoing president of the council, Imam Alhaji Mohamed Al Amin Toure. Yaa Imam, a baraka baake, i ye waatoo meŋ taa ka diyaamoo Fatu Network. N lafita meŋ na doroŋ, i ye a fo moolu ye, a felentiŋ finally, finally, ali dunta congressoo kono. Kansuloo la loodulaa bankoo to, moo bee ye wo loŋ ne. Ali dunta congressoo kono, a meeta bari congressoo yeleta bii. I se muŋ ne fo noo moolu ye congressoo ɲiŋ la opening to bii tiloo? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. N fanaŋ ŋa ali tentu, ŋa ali jayi puru ali ye ɲiŋ waati kummaa dii n na, puru n niŋ ali ye kacaa kuwo la miŋ be dendiŋ konkere la. Foloo foloo, n be Ala le tentu la, Mansa Kalanke, baawo niŋ i ye beŋo soto, i ye moolu kumandi, a tuta moolu le bulu, i ka i je ɲaadii le, puru ka i danku la aniŋ ka i danku baliyaa i la. Bari n kontanta baake, ŋa Ala tentu tumoo miŋ na kabiriŋ ŋa kiliroo ke, moolu ye danku, alifaalu bota bankoo karawo bee la, puru ka naa maabee ka a je miŋ ne be keeriŋ Supreme Islamic Council bii. So, ŋa Ala tentu wo la, ŋa a jayi ka duwaa wo moolu ye fanaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le naata wo ɲaama. Moolu naata, aduŋ media fanaŋ naata, alitolu fanaŋ be wolu le kono. Puru ɲiŋ kamma la kuu wo kuu be ke la, ali si a bee kafu noo ɲoo la, puru ka a dii duniyaa bee la, puru moo wo moo si a loŋ miŋ ne taamata Supreme Islamic Council, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, aduŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n be suulariŋ a la fanaŋ. Imam jelu le maabeeta ɲiŋ beŋo to, ɲiŋ tili fula beŋo to? Kansuloo, komi ŋa a fo ɲaamiŋ na kacaa kono, kafu loŋ miŋ ye a loŋ ko Gambia bee kafoo loŋ. Wo sababoo le ye a tinna a ye ofisoo soto Gambia karoo bee la. Niŋ n futata bii la, komiŋ konkere la luŋo la, kansuloo la ofisi wo ofisi be bankoo daa wo daa, i be moo 15 le tomboŋ na. Daliiloo miŋ ye wo saabu wo lemu, kaatuŋ ko ŋa ɲoŋolu minnu ke saŋ doolu la minnu tambita, a ka suula kodoo miŋ na m bulu, a ka siyaa baake. Accommodation. Naa la i la baluwo, i la moto joo, i la laa dulaa, a ka kodoo miŋ taa kansuloo bulu, a ka siyaa. Wo le ye a tinna ɲiŋ hame, moo 100 se bo noo daa wo daa, walla miŋ siyaata wo ti. Bari niŋ moo 10 walla 15 la depansoo taata fo naŋamu, niŋ i ye a siyandi, i ye moolu siyandi ɲaamiŋ, a ka koleyaa wo le ɲaama. Aduŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka bo region-olu to, ntolu buka n daa bula wolu tomboŋ ɲaato. Moo miŋ be bo la URR, URR-nkoolu, wolu le be soŋ na ka a je ko kansuloo ye maabeŋ n ye, n na kaariwolu ye maabeŋ n ye, kansuloo la konkere to puru ka peresidaŋo tomboŋ. Region toomaalu fanaŋ bee be wo le ɲaama. So region wo region moo 15, wo le ka bo jee. Yoo, niŋ i ye a jiibee Gambia region woorowula le be jee. So woto 15, niŋ i ye a kafu ɲoo la, ko siiɲaa woorowula, wo ye kontoo miŋ dii i la, wolu lemu alimaamoolu ti minnu ye a loŋ ko i bota bankoo karoo bee la, minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka peresidaŋo tomboŋ. Wo le ye a tinna komiŋ ŋa a yitandi n na kacaa kono ɲaamiŋ, moo te ɲiŋ konkere to jaŋ miŋ si a fo ko kaari le be ke la peresidaŋo ti, walla kaari le be ke la secretary general ti. Karate tombondiroo be koolaa, woto le m be a loŋ na Ala ye jamaa le harajee a la. Tombondiroo duŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ tombondiri waatoo siita, m be a fo la ko jamaa le lafita ka ke kansuloo la peresidaŋo ti. Jamaa le ye moo je fanaŋ, i lafita miŋ ye ke peresidaŋo ti. Niŋ miŋ ko nte lafita palaasoo la le, ŋa i too safee. Niŋ miŋ ko nte lafita le kaari ye ke jee, ŋa wo kaari too safee, ŋa a maariyo ɲininkaa. I ye i nominate puru i ye ke candidate ti, i ko ɲaadii? Niŋ a ko ŋa interest soto, ŋa ate fanaŋ too dundi. Niŋ a ko nte maŋ interest soto, ŋa ate too jenkendi. Niŋ ŋa wo ɲininkaaroo ke, niŋ peresidaŋ palaasoo lemu, i ye moo nominate, moo kote maŋ soto miŋ ye a challenge, miŋ ye a oppose. Komiŋ ŋa a yitandi jaŋ, unanimously wo le ka ke peresidaŋo ti. Bari niŋ moo sotota miŋ ye a oppose, fo moo kiliŋ, fo moo fula, fo moo saba, saayiŋ ɲiŋ delegationolu minnu bota bankoo karoo bee la, m be kayitoo le dii la a bee la. Ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be palaasoo ɲini kaŋ, itelu lafita, jamaa le ye palaasoo soto. Niŋ moo wo moo ye i la moo too safee i la kayitoo bala fo a pareeta, i ye a samba taabiloo to, komitii miŋ marata karte fayoo taamandiri ɲaa la, n si a fo miŋ ye ko electoral committee, wolu le be wo kayitoolu jiibee la, i ye i konti, moo wo moo ye jelu le soto, miŋ taa siyaata i bee ti, automatically wo le be ke la peresidaŋo ti. Aduŋ n ka continue wo le ɲaama fo janniŋ m be ɲiŋ palaasi toomaalu muumee bee baŋ na. Wo la n ka Ala daani doroŋ Mansa Kalankee, baawo karafoo lemu Ala ye miŋ duŋ ntolu bulu. Bankoo bee la karafoo. Niŋ a be bo la ntolu bulu ka taa moo dooyaa, a ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ntolu soota, n dankeneyaata ko a si jara le puru ka ɲiŋ palaasoo mara. Daajikoo la karoo la, diinoo la karoo la, londoo la karoo la, hadamayaa la karoo la, aniŋ bankoo alifaalu si ɲoo moyi noo le a la dookuwo kono, aduŋ aniŋ mansakundaa fanaŋ si ɲoo moyi noo a la dookuwo kono. Ɲiŋ ne moo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Bari tanko semboo te ite la puru i lafita miŋ na wo ye ke jee, woto wo le ye a tinna waati wo waati, n ka tu la Ala daani la doroŋ, Mansa Kalankee, fo a si n harajee, a ye mantaa be moo la, miŋ ye a loŋ ko a be jara la puru ka kansuloo mara. Imam, ɲiŋ kongresoo ɲanta ke la a meeta, bari kongresoo maŋ ke noo. Moo jamaa ye a fo ko Congressoo ɲiŋ ɲanta ke la, baawo sanji 5 wo sanji 5 la, ŋa ɲanta karta fee la, waraŋ sanji 3 wo sanji 3. Bari a maŋ naa ke noo, ite fo ite a meeta, ite meeta presidentyaa la, a tara ite la term banta. Wo kuwo ɲiŋ, muŋ ne ye wo sababu? Miŋ ye wo sababu, Ala doroŋ, Ala la kiitiyo. Kaatu nte ŋa a kata nuŋ baake puru ka kansuloo bula n na term foloo kabiriŋ a banta. Term fulanjaŋo ŋa n faŋo je wo kono le. Bari ŋa a kata nuŋ baake puru ka bo kansuloo to, n na term foloo, kabiriŋ sanji 5 foloo banta. Aduŋ feŋ wo feŋ, simfaa wo simfaa niŋ a jarata, puru ka wo ke fo wo si timma, ka jee bula a si timma, ŋa wo bee ke le. Fo n niŋ alifaa doolu siita kulloo kono, ŋa moo doo kacandi puru ɲiŋ kamma la n si loo ate kooma, fo ate si palaasoo taa, nte si bo jee. Niŋ ye a tara ko banku moolu sonta a la. Bari wo kuwo, wo le miniŋ-miniŋta hani fo kartee faayoo siita, ŋa n faŋo je jee, komitii naata n to, moo ye n seyindi jee. Wo le ye a tinna kabiriŋ term fulanjaŋo banta, ŋa a je ko silaŋ m maŋ bataa kotenke. Kaatu n lafita miŋ na, wo le mu ka jee bula, aduŋ hani niŋ constitutionoo maŋ a fo ko i te term fulanjaŋo ke la noo. Bari ntolu ŋa a muta ko wo le bi jee, fo n si chance soto, n si siloo dii moo doolu. N naata beŋ ka congrès londi, n dalita a la ɲaamiŋ. Kabiriŋ ŋa congrès londi, ŋa a la programoolu bee study, ŋa i kafu ɲoo la, m be suula la jelu le la, ŋa congrès londi, ŋa a luŋo jamfandi. Ŋa délégationoo dadaa puru ka fundraising ke. Nte faŋ ŋa wo délégationoo lead. A.A. Faal be jee, mu member le ti wo délégationoo kono. Sheriff Malick Bojang, n na first vice president, wo fanaŋ mu member le ti n na wo délégationoo kono. N taata dulaa jamaalu to daamiŋ i ye a loŋ ko wolu le ka kansuloo maakoyi nuŋ kunuŋ, puru ka a la ɲiŋ programme siifaalu taamandi. Wolu kono Munazamatu Dawa al Islamiya mu kiliŋ ne ti, Sudan la kafoo miŋ bi jaŋ, Islamic Call Organization, Jamiyatu Dawa fanaŋ mu kiliŋ ti, African Muslim Agency, dulaa jamaalu, ŋa leetaroo safee, délégationoo taata ka leetaroo drop ɲinnu bee to. So n naata sii ka results batu, bari ŋa kodoo miŋ soto, a dooyaata baake puru ŋa congrès ke, fo luŋo siita ŋa miŋ tomboŋ. N naata a ɲori kotenke, n kontineeta kodi ɲinoo la. Ŋa mansakundaa fanaŋ safee, puru ɲiŋ kamma la i si n maakoyi, i sonta puru ka n maakoyi, bari ko niŋ saŋo banta, i ye feŋ create Gambia Supreme Islamic Council a subvention, wo subventionoo m be n na congrès ke la wo le kono. So fo Ala ye n deema, mansakundaa ye a la wo laahidoo timmandi. N naata congrès londi. Feŋ wo feŋ niŋ congrès be suula la a la, ŋa a bee ke. Fo a tuta tili 3, COVID-19 naata, mansakundaa ye beŋolu bee londi daa wo daa, ko m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, i ye airportolu soronta, jaameŋolu soronta, karambuŋolu soronta, baawo m bee ɲaa be kuuraŋo la, a be tiiɲaaroo miŋ na duniyaa kono, wo le na kabiriŋ mansakundaa niŋ ɲiŋ hakili ɲiimaa naata, moo bee ye a muta a fee, kuu wo kuu niŋ beŋo lomu, ŋa i bee londi, congrès fanaŋ baayita wo le ɲaama. Tili 3. Wo le tuta n na teema. Wo ye a tinna faŋ domori feŋ meseŋolu, minnu bi komi bisikitoolu aniŋ fenkoolu, ŋa minnu saŋ, wolu te tu la noo jee fo a ye mee, n naata wolu bee use le. So feŋ baalu minnu bi ko maanoolu be ɲaamiŋ, aniŋ jooraŋo doolu, tabiri jooraŋolu, ŋa wolu maabo puru ka i batu fo janniŋ m be futa la bii la. M be continuer wo le ɲaama, n niŋ ministry be kacaa kaŋ, religious affairs, puru ɲiŋ kamma la ka waatoo ɲini. So wolu fanaŋ ye laahidi ko i niŋ Ministry of Health be kacaa la, puru ka a je ko waati jamaa le i se siloo dii n na puru ŋa congrès ke. N be wo le batu kaŋ, b'a batu kaŋ, b'a batu kaŋ, fo Ala ye a laɲini, minister in command de religious affairs ka a yitandi n na ko n niŋ Minister of Health kacaata le, aduŋ i ko silaŋ a te ke la tana ti puru ali ye congrès ke. N naata committee kumandi, ŋa luŋo londi, ŋa kuwolu muta, fo Ala ye n deema, n futata wo la kayira kono, wo le mu bii ti aniŋ saama, wo le ye a tinna congrès be keeriŋ saaɲiŋ. Aduŋ ɲiŋ ne mu daliiloo doolu ti fanaŋ, miŋ ye a tinna a tardeeta waatoolu la, miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a ke la wolu le la, a maŋ ke noo. Ŋa a loŋ mansakundaa ye miliyoŋ 5 dii ali la kodoo to. Ɲiŋ kansuloo kummaayaata, bari ɲiŋ saŋolu mennu tambita, ali ye koleyaa kuwolu soto in terms of subvention o, in terms of ali be ali la kuwolu taamandi la, komi i faŋo la diyaamoolu kono i ye a fo ɲaameŋ. Komi ali ka koleyaa kuwolu soto, niŋ ali la moolu faŋolu bi naa, i faŋolu le ka i buloo bula i la jifoo kono. Komi voluntary dookuwo, niŋ i be a jiibee la, i be a fuumandi la wo le ɲaama. N naata a je mansakundaa ye miliyoŋ 5 dii ali la puru ali si ali la congrès o ke, but not just that, ali si ali la fenkoo ɲiŋ, ali si a run noo ɲaameŋ. Wo kuwo i ye wo je ɲaadi? Wo fanaŋ mu Ala tentoo le ti, aniŋ duwaa. Baawo i ye kuu wo kuu je, Ala le laɲinita a bee la. Kansuloo, 1992, komi i ye a moyi ɲaamiŋ, wo to le a loota. A keta minnu la jamaanoo la, i bee fenke, n si i tentu, ŋa i jayi, baawo kansuloo mu kafu siifaa miŋ ti puru ka a loo. Bankoo doolu bi jee le minnu hameta a la, i maŋ a ke noo. I niŋ i la mansakundaalu maŋ ɲoo moyi. Bari Ala la deemaroo to, kabiriŋ Gambia lafita puru ka kansuloo loo, a keta Jawara la waatoo le ti, n faamaa, n na alifaa baa, Alhaji Sorba Jaabi, miŋ bota Sutukuŋ, a niŋ a miiroo naata, a dunta alifaalu kaŋ, i kacaata, i naata dakoori, i dunta kuwo kono, i ye a tandi mansakundaa la, mansakundaa sonta ka i faasaa puru ka kafoo loo. Wo keta n faŋo ɲaa la le, a ye sinfaa kummaa baa taa jee, kaatu n ko wo waatoo n ka beŋo ke Atlantic Hotel le nuŋ, puru ka kafoo ɲiŋ loo. Jawara ye Yaya Siise, a ye wo le laa n kaŋ puru n niŋ a se ɲoo so hakkiloo la aniŋ feeroo la. Niŋ n futata congrès la, n jaayi BP fanaŋ wo waatoo, wo fanaŋ ka maabee congrès dulaa puru kuwolu ye taa kuu. So fo kafoo loota, wo le la n be Jawara tentu la, n be a jayi la. N futata Yaya Jammeh la waatoo la, ate le fanaŋ kansuloo la headquarters be daamiŋ, ate le ye wo kenoo dii n na. A ye ɲiŋ kenoo la haafu le dii n na nuŋ. So kabiriŋ n lafita laying foundation stone ceremony ke la, ŋa a invite, a naata maabee, n naata n na programoolu ke tabula bala ɲiŋ kenoo kono jaŋ. N naata appeal ka a yitandi a la ko programoo miŋ be n bulu, wo le warata kenoo ti. Wo le ye a tinna n be lafi la puru ɲiŋ kene doo fanaŋ miŋ be manoo maafaŋo la, because wo tumoo ka bo a la half ka taa kooma, a ye wo le dii n na, ɲiŋ miŋ be manoo maafaŋo la, i ye wo fanaŋ laa n ɲe jee. So wo sii dulaa to jee a naata soŋ, a ye wo kenoo laa n ɲe jee. A ye n donate waluŋ simenti boto wuli kiliŋ na puru ŋa dookuwo start. A ye pick-up o fanaŋ dii n na puru n na taa niŋ laaraŋo. N be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la. N futata Adama Barrow la waatoo la, ate le mu moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko a ye physical cash bondi bankoo la rankeesoo to, walla a la jiboo kono, ka a dii kansuloo la puru ka a la dookuwolu sooneyandi. N be duwaa la a ye baake, n be Ala daani la, fo Allahu subhanahu wa taala si a sutura, fo Ala si a tanka, Ala si a deema, Ala si a faasaa. Kiilaa ye wo le fo, a ko niŋ moo ye kuu kendoo ke i ye, i si a joo. Bari niŋ i maŋ a joo noo, i si duwaa a ye. Kabiriŋ a ko niŋ i maŋ a joo noo, wo le koto mu ɲiŋ ti ko moo te kuu kende ke la joo la noo. Wo to i si duwaa a ye, Ala si a joo. Wo le la n be Ala daani la fo Ala si a joo. Ate le mu moo foloo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo kodimaa bondi ka a dii n na, wo ye a tara Tooɲaa, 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 koleyaa be jaŋ miŋ warata baake. Niŋ nte be bo la Gunjur niŋ n na motoo, n ka dalasi 800, n ka wo le saŋ esansoo la, ka a ke n na motoo kono. N na executive o benta jaŋ, d'accordta ko tili fula lookuŋo kono, kafoo se wo dunoo taa puru ka m maakoyi fueloo to. Bari i be m maakoyi la jee ɲaadii le, wo le mu m be feŋ wo feŋ saŋ na, m be a receipt maa le maabo la. Niŋ kansuloo ye kodoo soto, i se a kodoo seyindi n na. Ŋa fueloo saŋ, ŋa receiptoo maabo, ŋa a saŋ, ŋa receiptoo maabo, ŋa a saŋ, ŋa receiptoo maabo. A ye siyaata siyaa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko, niŋ kansuloo ye n joo wo kodoo bee la, moolu te a fahamu la. I ye dalasi wuli naŋamu dii Imam Touray la ka bo kansuloo la kodoo to, a naata ɲaadii le, moolu te wo fahamu la. Ŋa wo receiptoo bondi, ŋa i dii n na driver la, n ko a ye taa ye ɲinnu jani. Wolu daa ye bo kontoo to. Baawo, nte le jamfata dookuulaalu bee ti minnu ka naa kansuloo to. Doolu ka bo Sukuta, doolu ka bo Serekunda, doolu ka bo Banjundu. Miŋ jamfata domandiŋ, wo le mu ka bo Brikama ti, bari nte ka bo Gunjur. Wo tili fuloo, m maŋ wo maintain noo, kaatu n ko niŋ wo tili fuloo mu, for example, teneŋo le ti aniŋ araboo. Wolu kono, Mansakunda la programoo doo si naa, fo seminar, fo meetingo, fo kuu doo, wo se beŋ aramisoo fee, doo ye beŋ talaatoo fee. Waatoo doolu bi jee lookuŋo bee n ka naa le, waatoo doolu bi jee ŋa sibitoo niŋ dimaasoo faŋo laa a kaŋ. So wo ka kodoo taa m bulu miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. Bari dunoo loŋ miŋ ye a loŋ ko laahidoo loŋ, bankoo moolu le ye a laa i kaŋ. Maadaama feeroolu be i bulu i se miŋ ke noo puru i se i la dookuwo timmandi noo, i ye feŋ wo feŋ bondi, wo siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a dii Ala la tooɲaa ke, baraajoo miŋ bi jee, wo le siyaata wo ti, baraajoo miŋ bi jee, wo le nafaa warata wo ti. Wo le naa n tarata sabariliŋ wo kaŋ, fo Allahu subhanahu wa taala ye n deema, Adama Barrow ye dalasi miliyoŋ 5 londi n ye puru ka a dii kansuloo la. A maŋ ke miliyoŋ 5 ti, ate ye miliyoŋ 10 ne fo nuŋ. Bari bituŋ, baawo, Mansakunda la bundaa wo bundaa moo le marata a la. Niŋ i niŋ miiroo naata fo i niŋ wolu se kacaa. Wolu fanaŋ ye a je ɲaamiŋ i la alihaaloolu keeɲaa kamma la, i se a ke wo ɲaama. A ye miliyoŋ 10 ne dii i la, bari a ye wo le dii n na, kabiriŋ i ye kuwolu katandi ɲoo kaŋ, a naata talaa fo a keta miliyoŋ 5 ti. So m be daamiŋ saaɲiŋ, wo lemu 2020, ŋa 3,800,000, wo futata n na ka bo wo kodoo to, wo le be n na keesoo kono saayiŋ. A ye kuu jamaa sooneeyandi, waatoo doo sotota, n na kansuloo la jonkoŋolu faŋo bee jiyolu kuntuta le, pompoolu tiɲaata, kuwo bee keta, kuwo siyaata. Kabiriŋ wo kodoo naata ɲapita wolu kaŋ, ŋa plumbering ke ka wo bee dadaa. Kandiyaa warata ɲaa wo ɲaa, air condition te kansuloo to wo waatoo, office dantaŋo bi jee ŋa wolu ke wolu to. Waati doolu bi jee niŋ gas power banta, niŋ a keta minnu ɲaa la, ŋa 100 taa ɲiŋ doo bulu, ŋa 200 taa jana, ŋa 50 taa ɲiŋ bulu, ŋa gas power saŋ. Daanirilaa siifaalu ka futa kansuloo to. Hani niŋ dalasi 100 le be i bulu, wo le mu i la dawaloo ti, moo doolu bi jee niŋ i naata fo i se wo 100 dii i la. Ite bi taa feeroo miŋ ke la, wo tu te i bulu. Bari i buka wolu kenseŋo bula noo, wolu la suuloo la waroo kamma la. Wo le ye a tinna a bee ka tara stand-by-riŋ. Niŋ wo siifaalu naata, ŋa 100 taa ɲiŋ doo bulu, ŋa 50 taa ɲiŋ bulu, ŋa ɲiŋ taa ɲiŋ bulu, ŋa wo doo taa ɲiŋ bulu, ŋa i kafu ɲoo la, a dooyaata, a siyaata, ŋa wo dii wo maario la, n ko a ye ɲiŋ ne mu i harajee ti. Kansuloo ye moo dantaŋ soto, wo le mu a la secretary bi jee, miŋ ye a loŋ a be permanent office to, puru office kana soo. Driverolu bi jee, aniŋ cleaner, aniŋ watchmanoo, aniŋ n na storekeeper, minnu ye a loŋ i la salary ka taa wuli 13 waatoo doolu bi jee karoo. Wo kodoo, niŋ karoo faata, ŋa wuli luulu donto ɲiŋ yaa, ŋa wuli luulu donto jaŋ, ŋa wuli saba donto jana, ŋa a kafu ɲoo la, ŋa i joo. Ŋa wo donto le fo a taata fo kari woorowula, puru ka n na wo dookuulaalu joo. So, kabiriŋ Ala ye n deema fo ɲiŋ kodoo naata, gas power problemoo banta, pompoolu beteyaata, ŋa wo juloolu bee joo, n na dookuulaalu la kodoo silaŋ m buka a donto moo bulu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dookuulaa toomaalu fanaŋ, wolu fanaŋ saaɲiŋ i la transportoo, instead i ye a bondi i la jiboo kono, silaŋ kafoo ye a sooneyandi i ye. So konkiree ka naa, dulaa, kansuloo la dulaa le be mana jooyaariŋ, n naata kodoo taa ka a renovate 100% puru a la feloo ye ɲiiɲaa. Wo kono, n na fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i be Amerika niŋ Gambia jaŋ, Dawuda Bojang Kembujeh, wo naa dookuuɲoo doolu joyi, Bobo aniŋ Amina Nduur, aniŋ fondinkeelu aniŋ kafoolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia aniŋ Gambia i banta la, wolu fanaŋ ye i buloo fayi ɲoo kaŋ, i naata kafu n na, itolu niŋ kodoo miŋ naata ŋa siloo dii i la, itolu faŋo le ye a idaara, wo le mu i ye a taamandi, itolu faŋo le ye a dookuu kansuloo to jaŋ. Wo ye a tinna niŋ i taata kansuloo ye banta la, wo dulaa ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko a be ko, m maŋ a loŋ n se a fo ɲaadii, jee bee mu itolu la dookuwo le ti, aniŋ jaameŋo miŋ ye a loŋ ko aniŋ jonkoŋolu minnu be kooma, niŋ i taata jee i be dulaa ɲiimaa baa le je la jee. Aduŋ ŋa a kalamuta ko hame jamaa le be i la, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i lakoreeta fereŋ, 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 kansuloo be dulaa jamaa le bayi la, a be ɲiiɲaa la dulaa jamaa le ti. M be duwaa la wolu fanaŋ ye, m be i tentu la, m be i jayi la, m be duwaa la peresidaŋo ye kotenke, a la wo loo dulaa la kummaayaa la, aniŋ a ye misilimeyaa faasaa, aniŋ a ye misilimoolu ŋaaɲandi, a ye i la dulaa fanaŋ ɲiiɲandi. Imam, m be i ɲininkaa la kuu kiliŋ janniŋ m be i bula la. Ali la ɲiŋ sacrifice wo meŋ i ye a bee fo, ka sacrifice ke i la feŋ, ka try doroŋ puru ka kansuloo ɲiŋ baluundi, problemoo siyaata jee. Bari n naata meŋ fanaŋ je, wo le mu, wo be jee ɲaa wo ɲaa, moo doolu ye meŋ fo, wo le mu atolu la kansuloo, ali ye a hijack, baawo imaamoo, baawo i ye meŋ fo diyaamoo kono, wo le mu ko, ɲiŋ mu Gambia bee kafoo le ti. So, imaamoolu bee ɲanta i faŋ je la a kono le. Saayiŋ bari n naata a je, ɲiŋ waatoolu bee kono ŋa imaamoolu je minnu funtita, wolu ko atolu ye nakaroo le ke. Ali ye kansuloo ɲiŋ hijack le. Sunni imaamoolu wolu le ye kansuloo ɲiŋ hijack majilisi imaamoolu bulu. A tara majilisi imaamoolu faŋolu le la idea mu. Fo itolu faŋolu, i taata ye fansuŋ Supreme Islamic Council use. Atoŋ aduŋ Gambia la imaamoolu, ali la loodulaa moo bee ka atolu le juubee. Wo ye a tinna moo jamaa ko, n na imaamoolu fele, i dammaalu be seyindiŋ ɲoo la, i dammaalu be fitinoo la. I ye wo je ɲaadii le, ite meŋ ye a loŋ ko ite le mu Supreme Islamic Council la ɲaatonkoo ti? I ye a loŋ kuu kendeyaata ɲaa wo ɲaa, i ka a fo meŋ ye challenging, fo koleyaa kuu jamaalu se tara a dendeŋo la. So ɲiŋ koleyaa kuwolu minnu ye a loŋ ko i be kansuloo dendeŋo la, wolu fanaŋ mu, i maŋ ke kuu kuta ti, wo le na kabiriŋ ntolu ŋa i je a maŋ n dewu, aduŋ a maŋ n niyo kuyaa fanaŋ. Moo kiliŋ, wo le se a fo noo ko i ye kansuloo hijack. Wo loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko, a se a fo ko kaatuŋ ko nte taata jee le n lafita ka ke memba ti, i maŋ soŋ. Wo to tooɲaa tooɲaa i ye kansuloo hijack le, i karita moolu niŋ a teema. Bari tumoo miŋ na, nte Imam Touré miŋ ye a loŋ ko nte le mu peresidaŋo ti jee nuŋ kunuŋ, nte faŋo maŋ semboo soto puru ka kari moo ɲaato, puru i ye ke memba ti kansuloo to. Kansuloo la bundaa be lariŋ. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ n na kacaa to, bendulaa, i se ke noo kansuloo la memba ti through headquarters, i ye naa i ye register, i ye ke a la memba ti, i ye membership card dii i la. I se ke noo kansuloo la memba fanaŋ ti through regional offices. Niŋ ite be URR le, i be West Coast le, i be KMC le. KMC kansuloo, i taata region wo region to, kansuloo la regional chairman bi jee, a la regional secretary bi jee, a la regional office fanaŋ bi jee. I se ke noo memba ti niŋ jee la le, i ye ke noo memba ti niŋ headquarters la. I se kaŋo soto kansuloo to, alitolu la regional office se kacaa noo, ali ye kuu muta, ali la hakoo le mu, ali la waajiboo le mu, kansuloo la constitutionoo wo le ye wo semboo dii ali la. ali se kuu kacaa ali la regiono to, ali ye a muta, ali ye naa kansuloo la headquarters, sako naŋ niŋ ɲiŋ be waatoolu siita, aduŋ ntolu la waajiboo le mu fanaŋ ŋa soŋ, ŋa ali lamoyi, aduŋ niŋ ali ye ali la programoo fanaŋ kacaa. Komi ŋa a yitandi ɲaamiŋ, wo regionolu, wolu le faŋo ka presidentoo tomboŋ. Niŋ a diyaata region wo region ye, niŋ alitolu ka naa, alitolu ye moo suggest, ali ye lafi miŋ ye ke palaasoo ɲiŋ to, wo keta moo wo moo ti, as far as member le mu a ti kansuloo kono. Wo le mu sarati bambandiŋo ti. Fo i si ke member ti de. Either i ye ke member ti i la regiono to, or i ye ke member ti headquarters. Ali ye hakkoo soto, ali ye moo wo moo nominate puru a ye ke ali la nominee ti, ka ke kansuloo la president ti, walla a la secretary general ti, walla a la place wo place. Niŋ n naata fo n funtita jaŋ, niŋ ŋa wootoolu bee collect, ŋa karatee fayi i ye, miŋ gaɲeeta, wo le be palaasoo taa la. Bari niŋ ite maŋ ke member ti kansuloo kono, i be banta, kansuloo ye banta la, i la kaŋo, ite lafita miŋ na, wo be taama la noo kansuloo kono ɲaamiŋ, fo niŋ ite ye wo fo n ye de, bari nte faŋo Imam Touray, nte maŋ a loŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko member mu. Member nte, a be banta. Bari ŋa a fo n na diyaamoo kono jaŋ ko hani Ala la diinoo, misilimeyaa, duniyaa bee diinoo le mu. Bari niŋ Ala be diyaamu la, a ka diyaamu moolu le ye minnu laata a la. يا أيها الذين آمنوا, alitolu moolu minnu laata n na, alitolu liimaaniyaa moolu, alitolu misilimoolu. Kabiriŋ a ko alitolu misilimoolu, automatically, kaafiroolu daa bota jee. Aduŋ i bee le be duniyaa kono. Bari i maŋ soŋ ka bula sistemoo kono. Kafoo wo kafoo be Gambia, fo a politiki party le mu, fo kafoo wo kafoo be Gambia, a keta fasoŋ wo fasoŋ ti, miŋ mu i la natoo ti, miŋ mu i la hamoo ti, Gambia bee ye ke member ti jee. Bari minnu maŋ soŋ ka ke i la kafoo la member ti, i niŋ wolu te kuu kiliŋ. Doolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ye a declare le, ye a koyindi ko itolu mu member le ti ɲiŋ kafu doo to, fo moolu ye i suutee. Woto i maŋ ke member ti wo doo to. So niŋ moo doo wulita a ye kafoo loo, a ye a register, a ye a tandi bankoo bee la. At the same time, ate ko a la kaŋo ye taama mandikafu doo fanaŋ to. Wo ye nte faŋo jaakali baake. Haa. Kamunta wo te soto noo, bari wolu quand même. Wo te ke la noo. Waati wo waati i be press conference o kumandi la. Hani siiɲaa wuli kiliŋ. I ko imam ratiboolu. Haa. Wolu bee maŋ lafi atolu la ɲiŋ kafoo ɲaatonkayaa la. Waati wo waati i ka meŋ fo wo le mu ko itolu faŋolu ka a try le faŋ ka safeeroolu ke, ali buka i danku, ali ka i koɲee, ali buka soŋ i ye ke member ti, waraŋ i daa ye tara ɲiŋ Supreme Islamic Council kono. N nene ŋa a fo i ye le, nte faŋo ye. I nene ye safeeroo ke le, n nene ŋa a fo i ye. Ŋa i jaabi. I ye a loŋ duniyaa ka ɲoo horoma, ka ɲoo buuɲaa, kummaayaata jee baake. Baara si te n teema, n maŋ tara kuyaariŋ, n be diyaariŋ ne, n bee mu ɲoo baadiŋolu le ti, n bee mu ɲoo teeroolu ti. Wo kafoolu minnu faŋo ka diyaamu, niŋ i ye nte faŋo niŋ doolu tara jee, i be a fo la m maŋ a miira imaamu le mu ɲiŋ ti de. M maŋ a miira kaari le mu ɲiŋ ti. Niŋ n futata n ka ɲapi ɲoo le kaŋ, ŋa ɲoo sumbu ŋa kacaa. M bee be kuu, boundary te n teema. Kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye i la kafoo loo, ntolu maŋ a kalamuta. I la launching ceremony, i maŋ kansuloo invite. I nene maŋ naa n na ofisoo to. I nene niŋ n maŋ feŋ kacaa. Moo doo faŋo bi jee, wo faŋo mu Supreme Council la executive member le ti. Wo fanaŋ taata ke member ti wo kafu doo to, a ye a la membership declare jee. I ye kafoo loo, i maŋ ntolu invite. I nene maŋ naa n na office. I nene niŋ n maŋ feŋ kacaa. Fo siiɲaa kiliŋ doroŋ ŋa leetaroo receive ka bo i bulu, ka a yitandi n na ko n niŋ ali bee, ali la executive tomboŋ na, ali ka a ke ɲaadii le. First letter miŋ bota i bulu. I ye a loŋ ŋa i jaabi miŋ na. N ko ali a fo n ye foloo, alitolu le mu jamaa ti. Woto koolaa ŋa naa ali jaabi. Nte le ŋa wo jaabiroo ke i ye. Alitolu le mu jamaa le ti, nte naa ali jaabi. Because Supreme Islamic Council la constitution o, hani kafoo miŋ ye a loŋ ko a be lafi la puru ka ke jee member ti, fo a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko criteria, saratoolu minnu ɲanta membership yaa sii la moo la, fo wolu ye sabati a la kafoo to, woto koolaa ŋa naa ke memba ti. Kaatuŋ duniyaa kono kafoo fasoŋolu siyaata. Minnu ye a loŋ ko, i suulata puru ka i la kuwo korosi. So, wo le ye a tinna kaari te lafi la woloo to doo i ko a ye naa. Fo i si a kisikisi, a ye koyi i la ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ jarata puru ŋa a ke memba ti. Bari je, wo maŋ wo membership daani. A maŋ feŋ, a maŋ wo ɲininkaa, a maŋ feŋ fo i ye. Fo a ka jompi doroŋ ka bo saŋo santo, a ka a fo i ye ko niŋ i te be i la kafoo la executive tomboŋ na, n lafita i ye a fo n ye i ka a ke ɲaadii le. I nene ye wo je dulaa le to? N ko ali a fo n ye, alitolu le mu jamaa ti, woto koolaa ŋa naa ali jaabi. Nte le ŋa wo jaabiroo ke i ye. A ka munta problème bota wo le to. Maybe problème. Kumakaŋo jaabiroo, a si ke noo problème. Maybe problème si bo wo to itolu la karoo la. Bari ntolu la karoo la, problème te ntolu niŋ moo teema, kaatuŋ ko kafoo daa be yeleriŋ, a la membership be yeleriŋ moo bee. Imam ratiboolu, fo ali niŋ i ye kacaa soto, bankoo la saatoo la imam ratiboolu. Because itolu kummayaa baata ɲiŋ kafoo to le. Because niŋ kafoo sotota, kansuloo be loo la, kansuloo ɲanta loo la itolu le tooyaa la aniŋ bankoo la musilimoo. So, a be kummayaa la puru ali niŋ itolu ye kacaa soto, ali niŋ i ye miiroo soto fayi ɲoo kaŋ, fo itolu ye i la haa, waraŋ i la duɲoo ye a dii ali la, puru ali ye congress o ke ka ɲaatonkoolu tomboŋ i tooyaa. Tumoo miŋ na Supreme Islamic Council keta banku bee kafoo ti, n na programoolu kono countrywide to. Baawo hani Ala la diinoo, a ye a koyindi le ko la ikraha fi din, forcé te diinoo to. Niŋ kansuloo be a la countrywide to ke la, n bi taa region wo region to, n ka kibaaroo kii jee le ko n suulata le n niŋ wo regionoo la alimaamoolu ye beŋ. N na coordinatorolu minnu ye a loŋ ko i be wo regionoo to, wolu fanaŋ si i la katoo daŋo ke, ka alimaamoolu mobilize n niŋ minnu ɲanta beŋ na. N taata region wo region to, jee ka faa le de. Regionoolu la buloolu jamfata ɲaa wo ɲaa, for example, KMC. Niŋ i ko KMC, kaabiiloolu minnu be a dendeŋo la, doolu jamfata le de. Regionoolu fanaŋ niŋ n taata jee ko mitiŋo, n ka jamaa baake n ka mitiŋo ke governor la ofisoo le to. I si n buuɲaa, i ye tabiroo ke n ye, i ye n jiyaa. Bari niŋ ntolu futata n ka a tara le alimaamoolu be jurumuriŋ jee. Niŋ i si kacaa, miŋ be n bulu ŋa a fo i ye, miŋ be itolu fanaŋ bulu ŋa a fo i ye, n ka taa teŋ ne ɲiŋ ne ɲaama. Bari miŋ ye a loŋ ko wo be n dulaa to a maŋ maabee jee, i ye a loŋ miŋ maabeeta wo te a fo la ko n maŋ feŋ kalamuta. Bari miŋ maŋ maabee jee, niŋ wo diyaamuta, wo mu a la hakoo le ti doroŋ a ye diyaamu. Bari waatoo doolu bi jee, maybe a ka meŋ fo, wo maŋ saha. Wo maŋ saha. Bari saayiŋ i ye meŋ fo, wo le mu ko, itolu ye kiriloo faŋo ke le ko puru imaamoolu ye ali la beŋo, ɲiŋ congress o boycott. I kana siŋo loo ɲiŋ congress. Ok, maybe ŋa wo fanaŋ moyi le moolu ye a fo n ye, bari a munta ko wo foroo maŋ maanaa soto, because alimaamoolu naata le. And unfortunately, itolu be diyaamu la waatoo miŋ na, wo ye a tara ntolu nuŋ ŋa n na serious meeting jamaalu ke, minnu ye a loŋ ko, the concerning people minnu ye a loŋ i ɲanta congress o ɲiŋ conduct la. Just one week before, Gambia bee naata jaŋ. Minnu ye a loŋ ko ŋa i kumandi delegationolu, i bota regionolu bee to. I naata ŋa meetingo ke, ka kuwolu prepare, ka hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ, aniŋ ka informationolu dii ɲoo la, region wo region la moolu ɲanta miŋ loŋ na. Ŋa representativesolu kumandi, i naata wo meetingo la, n kacaata, i bee murunta i la moolu kaŋ, i ye wo informationolu dii i la, i bee ye i faŋo prepare, i ye i faŋo organize, wo le ye a tinna kabiriŋ bii congress siita, moo wo moo ɲanta naa la, i bee naata. Itolu be wo diyaamoo la waatoo miŋ na, wo ye a tara ntolu niŋ bankoo bee be n na wo meetingolu la. I ye a loŋ niŋ i ko bankoo bee, a nene te dulaa to miŋ ye a loŋ ko moo buka tu kooma. Tenduŋ hani misilimeyaa faŋo kaafiri te soto la. Moo bee be ke la misilimoo le ti. Bari hani Ala la diinoo, doolu buka sali, Ala maŋ i faa. Doolu buka suŋ, Ala maŋ i faa. Puru ka a yitandi hadamadiŋolu la ko moo te tara la kuu kono miŋ ye a loŋ ko diyaakuyaa moo bee le daa ɲanta tara la jee. Bari niŋ i ye kuu kendoo wulindi moo bee daa maŋ tara jee, wo maŋ ɲaŋ ne ŋoomandi la de. Hani, aduŋ wo maŋ ɲaŋ ne i la kuwo seyindi la kooma, aduŋ wo maŋ ɲaŋ ne i kamfandi la i kamma fanaŋ. Because moo te kuu naati la miŋ ye a loŋ diyaakuyaa, moo bee be lafi la a la le. Haa. Unless niŋ i ye a loŋ miŋ ye a tinna kaari maŋ lafi a la, i duŋ maŋ a miira wo mu i la haajoo ti. Kono i ye a loŋ miŋ na kaari daa ti jee. Haa. Imam, ite mu imam baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Exactly, maybe. Haa, kaŋ kay, i mu imam baa le ti, ntolu mennu be ali kooma, ŋa wo loŋ, ŋa wo suutee fanaŋ. Imam, fo fitinoo ɲiiɲaata imaamoolu teema le? Because ntolu bee ka atolu le jiibee comme kuu betoo to, moo bee ka i yaaka bankoo la imaamoolu le la. Saayiŋ niŋ bankoo la imaamoolu dammaalu, problemoo be i teema. I ye wo je ɲaadii le, imam? Fitinoo maŋ daa moo niŋ moo teema. Because misilimeyaa diinoo miŋ bee bi jee, a maŋ sila feŋ na miŋ be ko fitinoo. Wo le ye a tinna Allahu subhanahu wa ta'ala ko, "Ittaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ali kana, ali si ali hakkiloo tu fitinoo to miŋ ye a loŋ ko niŋ a masiiboo naata, minnu ye a dimbaa mala, a buka daŋ wolu la. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ko fitinoo be sii noo la, Ala ye moo danka le miŋ ye a kuni. Wo le la fitinoo maŋ ɲaŋ na soto la daa wo daa, sakona ko diina dunkelu teema. Bari i ye fitinoo je, a nene buka ke noo kara kiliŋ na. Soŋa la fitiroo kana ke. Wo le la alhamdulillahi rabbil alamina, as far as the Supreme Islamic Council is concerned, ntolu nene te ke la sababoo ti puru fitinoo ye ke jaŋ. Miŋ ne be wo saabu la, i ye feŋ wo feŋ fo n ye, ntolu be sabari la a bee la. Haa, because fitinalaa wo le ka i joo. Bari niŋ moo ye kuu ke i la, ite ye a loŋ ko niŋ i sabarita, niŋ i ye i joo, niŋ i be 10 soto la, niŋ i sabarita, i ka wuli kiliŋ ne soto. Woto sabaroo le ye nafaa. Wo le ye a tinna throughout, maakaŋo miŋ be Gambia, Supreme Islamic Council maŋ involve. Because ntolu maŋ moo, n buka moo jaabi, n buka feŋ fo moo ye, n buka diyaamu, ntolu be n na dookuwo la fo bii. Niŋ wo nte, alitolu miŋ ye a loŋ ko alitolu media ti, ali ka kuwolu kisikisi. Bari miŋ ka taw ka Fatu Network nondi, niŋ i lafita i faŋo koyindi la wo yaa, i be i la time o waste la le de. Moo wo moo niŋ lonnaa tooɲaa le mu, m bee ka kitaabu kiliŋo le karaŋ. M bee ka kitaabu kiliŋo le karaŋ. Niŋ i ye wo kitaaboolu karaŋ, i be a je la ko Imam Ture niŋ ɲiŋ kumoo miŋ naata, lonnaa baa doo ye a fo miŋ na londoo rata Imam Ture taa ti. Sirifu Bajani fanaŋ ye wo doo miŋ fo, lonnaa baa doo ye wo fo, miŋ ye a loŋ ko wo le warata, wo la londoo warata Bajani taa ti. Woto ɲiŋ kuma fuloo bee be keeriŋ ne. Niŋ ite ye doo taa moyi, niŋ i maŋ lafi kuu koteŋ na, i be soŋ na a la le, walla i ye a tu jee, i ye fata a la. Bari niŋ i lafita ate taa deny la, wo mu tawulaayaa le ti. Because m bee ka kitaabu kiliŋo le karaŋ. Issue miŋ be dendiŋ karoo la, wo nte bii kuu ti. OIC ye wo debate le, ye a argue several times. Niŋ i benta daa wo daa, doo bi jee i si kambeŋ, doo bi jee i te kambeŋ. Meeting labaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Turkiya, OIC ye a declare jee ko misilime bankoo bee ɲanta suŋ na ɲoo la le, i bee ɲanta sali la ɲoo la le fanaŋ. I ye meeting doo miŋ ke Tunis, similar one, OIC la Secretary General ye a declare jee ko tooɲaa loota le saayiŋ. A tuta banku ɲaatonkoolu le bulu jamaa le se ɲiŋ tooɲaa implement noo, jamaa le se a taamandi noo i yaa. Diinoo duŋ maŋ lafi fitinoo la. Wo le ye a tinna niŋ kaari ye a je ko niŋ nte ko m be ɲiŋ bulu doo taa la, a be dimbaa miŋ mala la yaa, wo le be wara la, m be suulariŋ miŋ na. A tuta ate le bulu a ye feeroo ke miŋ be a tinna a be a la dulaa tenkundi la. Bari ko ka a fo ko Supreme Islamic Council ye ɲiŋ miŋ fo ka a deny totally, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo mu tawulaayaa le ti. Haa. Imam, i ye kuma labaŋo soto. Ŋa kuma labaŋo miŋ soto wo lemu, journalistolu bataata nte faŋo noo kaŋ baake, because m maŋ lafi diyaamu jamaa la. Nte faŋo bataata i noo. Kamma la ko m maŋ haaɲi diyaamoo la. Adamadiŋo naasita le. Duŋ diyaamoo, niŋ a tara ko niŋ diyaamuta media ye, a bi naa, a naati kuu la le ŋa a lamoyi, niŋ m maŋ convince miŋ na, a ye wo bo jee. Wo fesiyaa. Bari waati doolu bi jee ite ka tara a kaŋ waatoo miŋ na, moolu be i lamoyi kaŋ wo waatoo le. Hadamadiŋo duŋ naasita le. Kuma kiliŋ i si a fo doroŋ a si ke tiiɲaaroo ti. Wo le la nte personally n maŋ haaɲi diyaamoo la. Wo le ye ali batandi puru ka n diyaamu. Batandi, bari imaamu, kuu kiliŋ be jee, wo fanaŋ, bii faŋo biriŋ n bi naa a kaŋ, n be wo le fo kaŋ, ko imaamoolu, ali fanaŋ daa bulata ɲaatonkoolu le kono. Aduŋ ntolu journalistoolu, ntolu la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu ka a fo meŋ ne ka leadersoolu ka i hold to account. Niŋ ali fanaŋ be leaderyaa la, n be meŋ expect la, wo le mu niŋ journalistoolu lafita diyaamu la ali ye, ali se n so doroŋ, a maŋ ke n naata le puru ka taa ka moolu fayi ɲoo kaŋ, waraŋ ka dimbaa mala bankoo kaŋ, hani. Bari ntolu be meŋ nooma doroŋ, wo le mu kuma koyoo ti. Niŋ a fota jana, n be lafi la meŋ na wo le ŋa taa ɲiŋ kara doo la fanaŋ. I si a je niŋ n fulata wo to, n si a loŋ muŋ ne be ke la. A tara, because niŋ wo maŋ ke speculation ka soto. I si a je media kono moolu si taa i ye feŋolu safee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Bari comme niŋ kuwo keta, n be meŋ expect la as journalist, since ntolu la dookuwo meŋ doroŋ, wo le mu leadersoolu, aduŋ imaamoolu fanaŋ mu leadersoolu le ti. Leadersoolu, accountability le mu doroŋ puru ka a je ko niŋ ali be ɲoo moyi la ɲaama, ali ye kuwolu seneyandi moo la. I ye a loŋ waati doolu bi jee, alihaaloo doolu ka miŋ fasari, wo loŋ faŋ yitandoo ti. Because journalistoolu si naa i si a fo n ye ko ɲiŋ problem kaari miŋ be dendiŋ somebody la, alitolu ye miŋ ne ke jee, aniŋ ali ye miŋ fo jee. A tara ŋa kuu jamaa, jamaa, jamaa le ke jee. Bari a bee be kulloo le kono. Waati doolu bi jee niŋ wo maarii la famililu le ka tara wo kuwolu kono, n be sinfaalu taa la jee, n be nakatoolu ke la. Wo ye a tinna kuu jamaa sooneeyaata jaŋ. Bari luŋ wo luŋ nte lafita a tandi la moolu la ko n fanaŋ ŋa effort ke le, doroŋ faŋ yitandoo naata. Jamaa baake wo fanaŋ ka hadamadiŋo la baraajoo le tiɲaa. So, ɲinnu bee daa be kuwo kono le. Wo le la waatoo doolu bi jee journalistoolu ka lafi ŋa minnu koyindi, n si a miira ko n si a ke noo, bari at the same time, a jita ke faŋ yitandoo le ti miŋ ye a loŋ ko diinoo fanaŋ maŋ lafi wo la. So, fulanjaŋo, Alkuraanoo ye hadamadiŋolu dandalaa kuu doo la. A ko, إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Niŋ kuu naata hadamadiŋolu kaŋ, fo a keta kayiroo le ti, fo a keta kayiroo tanoo le ti, i si a circulate, duniyaa bee ye a moyi. Ala ko hani. لو ردوه إلى الرسول. Niŋ i ye a tara ko ɲiŋ kumoo, kiilaa la jamaanoo ye a murundi kiilaa kaŋ nuŋ, وإلى أولي الأمر منهم. Walla kuwo ɲiŋ ye minnu concern, لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Tenduŋ wolu be a loŋ na le, i be kuwo address la ɲaadii le. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a ye alimaamoolu concern, a murundi alimaamoolu kaŋ. Miŋ ye security concern, a murundi security kaŋ. Miŋ ye jaati kendeyaa concern, a murundi jaati kendeyaa la dulaa kaŋ. Bari meccoo ye a tinna saaɲiŋ kuu maŋ kulloo kotenke. Kuwo doo duŋ a la kulloo baliyaa, a ka tiiɲaaroo miŋ wuluu, wo le warata kuwo bitoo ti. Doolu bi jee, wolu ɲanta biti la le. Kaatu hadamadiŋo naasita le, n ka kuwolu ke ɲoo la, n ka kuwolu fo. Moo doo si kuwo fo i ye, ate le regretta ka tambi ite la. Moo doo si kuwo ke i la, ate le regretta ka tambi ite la. Bari wo kuwo la waaɲaaroo si a tinna moo si kamfaa wo moo regrettiŋo kamma, fo a ye kuu ke a la miŋ ye a loŋ ko a be a maŋ toora la, a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a si dimbaa mala. So, wo le ye a tinna misilimeyaa, ŋa a miira journalistoolu, ali ɲanta i fuloo kaŋ, ali ɲanta Alkuraanoo fanaŋ loŋ na baake le, ali ye wo fanaŋ daa bulandi ali la sistemoo kono, i si a je ali niŋ ɲiŋ fuloo bee ka taa. Balance. Imam, hakatu, fo n si i ɲininkaa, i la diyaamoo kono i ye a fo jee. Yaya Jammeh, biriŋ a boyita, i ko ali ye imaamoo meŋ kafu ɲoo ma, imaamu 300, puru ka taa ka diyaamu a ye. Woto n si a fo ko n na imaamoolu fanaŋ loodulaa, a kummaata politikoo la karoo la. N fele n dunta politics faŋo kono. Niŋ kuu mu, ɲoo kajafi waatoo siita. Politicianoo niŋ i loota daa wo daa, politician kaari be teŋ ne, wolu fanaŋ be joo la, kaari fanaŋ be teŋ ne, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne. Aduŋ ɲiŋ saŋo, a be ke la saŋ dimindiŋ baa le ti politikoo la karoo la. Imam, ite mu imam baa ti bankoo kaŋ. Ite se muŋ ne yaamaroo sindi noo Gambia bee ma, aniŋ Gambia politicianoo bee? Wo mu yaamari sutundiŋ ne ti. Kaatuŋ ko ɲiŋ siiraŋo miŋ be jana, jamaa le be sii la jee saama, Ala lakureta wo dookuwo la le a banta. Ite la naafuloo te wo baayi la, i la feeroo te a baayi la, i la londoo fanaŋ te wo baayi la. Woto, puru ka lafi wo siiraŋo la, wo nte tana ti de. Bari feŋ maŋ kummaayaa ka a ɲininiŋ keeɲaa la, miŋ te Ala jusoo bo la. A se muluŋ fee ko niŋ Ala nene se kuu baayi, ite se fo noo Ala la faŋ. Haa. Tana nte puru m bee ŋa hami a la, bari n se a ɲininiŋ siloo la. Niŋ ali ye ɲiŋ siiraŋo dii n na, m be ɲiŋ ne ke la ali ye, m be ali maakoyi la le, m be balafaa la ali ye, m be ɲiŋ ne ke la. Jee le mu i dandulaa ti de, i te tondi le. Lamin Njaay. Bari niŋ ali ye a dii nte la, m be ɲiŋ ne ke la, ali kana a dii Lamin Njaay la, kaatuŋ so and so and so. I maŋ Lamin Njaay loŋ. I maŋ a la ŋaniyo loŋ. I maŋ a la feeroo loŋ. I maŋ a la hamoo loŋ. Miŋ na ne be diyaamu la ate la. Ite be miŋ ke la, i be wo le fo la moolu ye doroŋ. Bari kaari te ɲiŋ ke la, wo maŋ ke siloo ti. Gambia politikoo taata naata. Bituŋ, nte buka feŋ jiibee, m buka feŋ moyi. I ɲanta feŋ jiibee la de. M buka feŋ je, m buka feŋ moyi. Bari i ye ɲiŋ miŋ ɲininkaa la jaabiroo, wo le mu ɲiŋ ti ko palaasi wo palaasi, Ala ye a bee programme le fo janniŋ duniyaa be kiri la, miŋ be tara la jee. Palaasi dooyaata ɲaa wo ɲaa, a warata ɲaa wo ɲaa, Ala ye a bee maariyo identify le fo a lakurata. Feere niŋ tapalee niŋ londoo niŋ naafuloo te a sii la moo la. Fo a ɲininiŋ tooɲaa la, fo janniŋ a be koyi la saama ko ka a fo yaara faŋ, m be ka ɲiŋ miŋ ɲini, Njaay le taa mu, ŋa kafu a la, ŋa a maakoyi, fo janniŋ m be funti la keeɲaa koteŋ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Yaa Imam, a baraka baake, a baraka. Bii harajee te.